المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: ومداوة ما يخفى أي زوال حبوبها الخفية صعب علاجه. Bermula mengobati penyakit yang samar-samar ada jelas. Maksudnya menghilangkan keinginan-keinginan jahat daripada nafsu yang khafiyah, yang kada terasa. Karena keinginan-keinginan nafsu itu semuanya jahat. Tapi keinginan itu tersembunyi, terselubung, yaitu ketika mengerjakan ibadah. Kalau nafsu menggawi dosa, itu nampak jahatnya. Semacam misal semalam itu menggawi zina, mencungkam, merampok, itu nyata sudah salah. Adapun menggawi ibadat seperti sembahyang, kita kadang-kadang terjebak. Perasa kita itu ibadat, namun di situ ada dosa. Kada kerasaan ada dosa, ngarannya khafiyah, tersembunyi. Kada kerasaan, perasa kita ibadat. Padahal di dalam ibadat tadi ada di situ dosa, lalu disebut tersembunyi, samar-samar. Apa dosa nang tersembunyi? Satu, kita merasa bahwa kita orang baik-baik karena kita menggawi-gawian yang baik. Merasa dan menilai diri orang baik-baik itu bakal menimbulkan sombong, bakal menimbulkan minta dipuji, bakal menimbulkan akan minta disanjung. Artinya ujub di dalam beramal, menilai ini gawian seorang nang bagus. Kada keingatan ini rahmat dan kebaikan Allah. Kalau ini rahmatnya Allah, kalau ini kebaikan Allah, berarti yang baik adalah Allah, bukan kita. Cuma karena kita ini bungol, terdinding, terhijab, lalu perasa kita kurang membaik. Perasa, lalu menilailah kita lawan diri kita orang baik-baik. Nah, kalau sudah merasa baik, kayak apa anak mau obati? Karena kalau diobati susah. Jadi sumber penyakit itu satu, mengesahkan diri. Itu sumber. Mengesahkan diri ini baik dan bagus, itu sumber. Rasa di dalam hati kita, dalam diri kita memandang, lalu mengesahkan bahwa kita ini orang baik-baik. Membimbinglah rasa itu melihat Allah lah yang baik. Terbimbing oleh pandangan dan penilaian seorang yang baik. Nah, jadi orang sugih merasa sugih. Nah, ini bahaya nih. Jadi orang alim merasa alim. Jadi orang pintar merasa pintar. Ini nang membimbing. Membimbing atas melihat orang sebenarnya nang alim. Orang sebenarnya nang sugih. Orang sebenarnya nang bisa seraba-rabanya. Nah, lalu saat si alim tadi
punya ilmu mengaku berisi kisah, yaitu ada di diri ini ilmu, ada kisah apa? Rasa di diri ini ada ilmu, padahal ilmu itu hanya milik Allah, cuma dirasanya ada di awaknya kisah, di awak ini ada kisah tentang ilmu, lalu mengaku alim, lalu beribadat asa bujur lagi, lalu rasa bujur. Rasa bujur ini lalu merasa jadi bagus, baik rasanya diri nih. Akhirnya satu minta dipuji lalu timbul aja. Minta didengari orangnya merasa kisah seorang lalu timbul aja. Bahkan yang lebih jelek penyakit karena pak amal pak ibadat menghina pulang lawan orang ahli maksiat, bahwa seorang ini baik, orang itu jahat. Menghina itu akibat sumbernya tadi dari rasa harap tadi. Nah, ini khafiyun, penyakitnya tersembunyi. Kesalahan nafsu itu kada terasa, bahkan kita mendukung lawan itu kesalahan. Lalu sa'bun ilajuhu, ngalih mengobatinya, ngalih membagusinya. Nah jadi kita nang hendak membaiki hati, nang doanya ya macam-macam lah. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allahumma amit nafsi al-ammarata bisu bi barakati ismikal mumit, dan lain-lain sebagainya dari bentuk-bentuk doa yang dipinta kepada Allah. Maka Al-Quran pun memberikan pelajaran kepada kita, hadis memberikan pelajaran kepada kita, ulama memberikan pahaman kepada kita, bahwa modal pertama untuk memberasihi diri adalah membunuh diri itu sendiri dengan ditabarri anil hauli wal quwwah. Jangan mengaku berisi apa-apa dan kawak apa-apa. Dua itu dulu. Unda ini kededak kawak menggawi apa-apa. Unda ini kada berisi apa-apa. Itu dulu. Intinya unda ini kadada kisah. Kalau sudah kadada kisah, jangan berkisah-kisah. Lalu orang-orang soleh bahari supaya mantap bahwa diri ini kada kawak ba apa-apa. Lalu jar orang nang soleh-soleh bahari mendidik, coba ikam behinak di sudan. Coba mun ikam nang kawa behinak, coba pang keluarkan napas ikam atau tarik napas ikam sebisa dan semampu ikam. Mun ikam kawah, ikam tok nang banapas. Tariknya oleh si murid, tekan ujungnya atau mengeluarkan, tekan ujungnya. Berarti nang mengeluarkan hinak lain seorang, nang menarik hinak lain seorang. Jakannya seorang kawan atur. Sederhana. Lalu merenung, oh unda kada kawa behinak. Behinak dalam artian menarik atau mengeluarkan. Lalu orang bahari, contoh kedua, nyawa begawi sana, sesapu kah, bebarasih kah, sampai nyawa uyuh, sampai nyawa sendiri berucap ada kawa lagi, nah itu nyawa.
itu nyawa. Jadi angkat ambal, angkat kayu, angkat ini keturukannya. Ya. Kalau lagi seorang dia, nah itu tuh, itu nyawa. Nang sebenarnya nyawa kisah nyawa tulangnya. Lalu tertanamlah di dalam hati bahwa seorang ada kawa apa-apa. Akhirnya apabila sembahyang, oh berarti ini kisah lain kisah unda, ini kisah orang. Kawa membaca Quran, kisah kawa membaca Quran, berarti lain kisah unda, kisah orang. Kenapa? Karena unda kada kawa bisa. Lalu barakat memandang diri kada kawa, lalu kada minta apa-apa. Mengaji tetap di Allah akan orang kadakah tetap mengaji. Dimuliakan orang kadakah tetap mengaji. Kenapa? Karena kada minta apa-apa. Di hati ini sudah bertatap, batang, kuat, mantap, unda kadada kisah mengaji. Laki mengongkosi bini, laki bertanggung jawab, ujar nang laki bertauhid, unda kadada kisah. Lalu kada menuntut napa-napa, lalu ngarannya ikhlas. Ngaran bunyi muntung nih, ikhlas ya. Ikhlas benar unda aja, ikhlas benar unda aja. Itu bebungulan mbak, menyangit ngarannya. Ngaran ikhlas itu kada maharap napa-napa, engkau apa hendak maharap? Mun sorang merasa kada menabas rumput, mun sorang kada merasa memberasihi rumah, nak minta upah berpikir menggawi jakada. Itu ikhlas. Tapi mun nafsu ni masih dirasa menggawi, bisi kelebihan, kada kawa ikhlas. Muntung aja ikhlas. Nah, buktinya kenapa? Datang pujian, oh ketawa, alhamdulillah, kada apa dulu. Pang dihina orang masa parang. Orang nengaran ikhlas sama pujian dan hinaan. Ada apa? Pujian bukan masalah, hinaan bukan masalah. Karena itu bukan dipermasalahkan. Kalau mempermasalahkan itu berarti kada ikhlas. Namun dipermasalahkan ini melihat kebaikan Allah. Bila melihat sudah kebaikan Allah, itu pang masalah selesai sudah. Jadi dipuji kalau lagi kada dimasalahkan lagi, masalah selesai sudah. Amunnya mempermasalahkan lawan pujian dan hinaan, berarti tahluk bercampur lagi hati, ma'aduk bergabung lagi, mempermasalahkan melihat Allah lawan mempermasalahkan pujian dan hinaan, berarti kada ikhlas lagi, kada berasih lagi utak. Jelas dah. Ngaran ikhlas betunggal hendak melihat kebaikan Allah. Melihatlah sudah ya berhasil sudah ngarannya. Mau dipuji orang nggak kadakah, di Allah akan orang nggak kadakah. Seorang memberi orang wadai dibalas orang nggak kadakah. Seorang memberi orang duit dibalas orang nggak kadakah. Kenapa? Seorang memberi ini masalahnya apa? Hendak melihat kebaikan Allah. Melihat kalau sudah selesai mau dibalas atau kada masalah lagi. Nah bila kada mempermasalahkan yang lain daripada Allah, ngarannya ikhlas. Nah ini nang kadang-kadang kada terasa di hati ini ada virus nang tasambunyi, penyakit nang tasambunyi. Pina sigar aja orangnya, no nih awak kada luka-luka, cuma tulang patahan. Jadi di awak nih kada kelihatan penyakit, cuma di tulang. Nah di awak nih kada kelihatan penyakit, di hati. Nah, cuma sumber penyakit itu di mana? Mengesahkan diri. Nah, sumber kesehatan itu di mana? Mengesahkan orang.
ya kan? Lalu katuju memuji lawan kurang nang dikesahakan tadi. Nah, lalu kena subhanallah kah muntung tak alhamdulillah kah muntung lain juga atau berani sama sekali. Ada orang yang mengesahkan diri ini, inya mengesahkan diri lah. Entah malam tadi tahu banyu jadi mata dah abang ni kada apa-apa menjaga banyu sambil bertahajud. Oh jarna ini memang suka hobi mengesahkan diri itu suka. Jadi jangan kawan undang ada betakun lain. Sampai di dalam kitab Minhajul Abidin tergeretek di hati tuan rumah hendak berkesah diri nih hingga membuat pahala ibadatnya berkurang, yaitu kalimat datang tamu umanya ya pun jeneng bini ambilakan pang anu banyu dua takan segan tamu kita nih nah anu cepernya nang kita tulak haji pertama. Tapi niatnya dia mengesahkan dirinya bahwa dirinya punya kelebihan racak tulak haji tiap hari. Itu niatnya, akhirnya pahala hajinya kurang karena dia angkat masalah itu. Dalam kitab ambilakan pangmanya anu banyu nih tamu datang ceper cangkirnya menyainang kita tulak haji pertama berarti racak nih. Ya Allah pertama bang berarti 2, 3, 4 nih. Inya sengaja memadahkan lawan tamu bahwa inya racak tulak haji. Tentu kisah inya. Kenapa jadi kisah seorang? Inya sendiri kada merasa itu salah. Inya sendiri kada merasa itu penyakit. Inya sendiri kada merasa itu dosa. Lalu pun kada merasa dosa datang di mana mau obati? Fa'bun ilajuhu. Ngalih diobati. Arti ngalih di sini ya kada tak obati itu deh. Kada tak obati. Nah. Pahamlah itu keterangan kitab dah. Li'annahu yahtaju ila diqqatin wa fahmin wa nufudi idrakin. Untuk mengetahui penyakit yang timbul itu tadi perlu kehalusan paham. Ampunikam Bapak ila diqqatin wa fahmin ya demikian apa ila diqqatin wa fahmin ya cetakan la'alla sawabnya cetakan wawunya tuh berbuang nah, jadi nang bujurnya ila diqqati fahmin nah, ini cetakan lah wa nufudi idrakin. Jadi mengetahui penyakit itu ada nang hatam beribadat teh itu kadang-kadang kita terjebak asal bagus saya sudah asal baik nah untuk mengetahui adanya penyakit itu harus diqqati fahmin halus dulu pemahaman pitih-pitih jaka kita tuh muka ada pakai mikroskop nih kada melihat ada dabu dikira bersih kayaknya dabu betuyuk wa nufudi idrakin dan harus tembus pandangan menuntung pandangan mun bebayanya aja mengitihi bisa kada kelihatan harus bilak habis-habis nah, supaya kelihatan jangan ada penyakit di dalam diri. Nah, jadi supaya memberantas nih jadi nang anum-anum nang tua-tua seorang kadada kisah almarhum guru Seman datang ke Martapura habis mengaji di Mekah disuruh baca doa selamat pura-pura kada hafal nah menangis kuitan inilah hasil sekolah di Mekah almarhum Allah yarham alim syukur baca talqin bebuku ini sudah terpuntal-puntal supaya diri ini kedada kisah itu aja mereka amalkan
Allah yarham guru Seman pulang melajari murid-murid beliau supaya hidup ini mengaku seorang ini kedada nang bujurnya tuh orang mengajar sidin betunduk muridnya di sekolahan bertaan apa bebuan nyawa sidin betunduk hantu kahunda tuh tangan yang bertaan ini sidin betunduk seberatan hantu kahunda diam esok hari turunan pelang cengang lawan gurunya aku betunduk salah nih cengang apa nyoji sidin cengang bebinian kahunda pulang artinya jangan merasa bujur itu maksud didikan sidin dahanu kita ini dahanu paham lah dahanu bila sudah Allahu Akbar harap tupang kada gagampangan wali kutub ini dinding kita ini tembok penghalang antara kita dengan kekasih padahal kekasih nampak dan jelas cuma anten tak kalahin lalu kada melihat nampak kai sudah huwa awwalun huwa akhirun huwa zahirun huwa batinun laisa tarahu ada kisah lain di dunia ini selain kisah kekasih. Ayo, adalah kisah lain. Ayo, cari di mana ada. Ikam melihat diri ikam berbuat ibadat, melihat kebaikan orang. Ikam melihat orang baik lawan ikam, kebaikan orang juga. Ayo, adalah kisah lain di dunia ini selain kisah kekasih. Ada. Cuma dahanu kita ini umpat lewat sponsor lalu ngesahakan diri ya nang laki merasa ongkosi bini mendidik bini ini dan itu merasa lalu mengesahkan diri. Nah mengesahkan diri ini sumber segala penyakit. Ayat pertama turun, Iqra ya Muhammad, qal ma'ana biqari. Baca hai kekasihku Muhammad. Kata Nabi, ulun kada bisa membaca. Iqra ya Muhammad, ma'ana biqari. Ulun kada bisa. Ulun kada bisa. Iqra ya Muhammad, ma'ana biqari. Ulun kada bisa. Ulun. Iqra bismi rabbik, baca dengan memandang pertolongan Allah Tuhanmu. Oh, kalau itu bisa aja Nabi. Kalau ulun ma'ana biqari, ma'ana bi'abid, ma'ana bimusalli. Ulun ada kawa sembahyang, tapi tetap sembahyang pintarlah. Kalau kena salah kajian, aku alhamdulillah berhasil sudah merasa kada bisa sembahyang. Kenapa jangan kawan secepat itunya belajar? Karena undak ada sing sembahyangan juga ya. Tuluput ngarannya. Jadi hatan sembahyang ma'ana bimusalli. Ini bukan kisahku. Ini bukan kisahku. Di sini ada kisah yang menunjuk ke aku. Allahu Akbar. Adakah kisah menunjuk ke diri? Tidak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah menunjuk ke diri? Tidak ada. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Adalah menunjuk ke diri? Tidak ada. Cuma kita ni dahanu hilang panjanak, salah pandangan, terkesahakan. Nang bagus bacaan ini unda, nang harap bacaan ini unda. Lalu minta apa? Minta dipuji, minta mengarangin sudah sumbernya ada salah, lalu menyeraput salah.
mudah-mudahan Allah bukakan hati kita sebelum mati kita melihat akan Allah, orang yang patut dipuji, disanjung, bukan kita yang minta dipuji, minta disanjung, minta dihormati. Orang bahari nang ulama-ulama juga jaga-jaga baacara betutunjulan membaca doa, bukan kada hafal kada pian ya sikong setengah jam itu tunjulannya aja. Ayo kitab Dardir Kisah Mi'raj julong ke sini julong ke sana, ini bisa berataan, bukannya kada bisa baca kitab berataan, cuma pian jegel batu tunjulan ini akhlak. Ayo kada gagampangan sembunyi aja. Kenapa? Memang seorang kada kau timbul, datang di mana timbul. Iya kan? Iya nang lalu orang Tegal baelang kodah Kiai Hamid Pasuruan belang Bapak Panderan ujar Kiai Hamid nya orang mana Tegal kena bila boleh sampaikan salam undak lawan si anu nang ada di pasar. Jadi jar orang Tegal ini, wahai Kiai, itu orang gila. Kami kenal banget sama orang itu bahwa itu orang gila di pasar. Jar nyawa di situ. Jaka kadedainya tuh Tegal Tenggalan. Jaka kadedainya bala turunan di Tegal situ. Dai boleh nang baelang ini becari. Dasarnya hari-hari orang tuh di pasar. Siang-siang hari sudah orang betutukar tapi ada juga dia Assalamualaikum ya nang orang dipesani Kiai Hamid cenangnya kayak orang gila luangnya bah seram rambut usang-usang membunuh gila tuh bang. Salam asal mau menyahut dia dulu nih anu ulun ini menyampaikan anu benarai salam dari Kiai Hamid nih Pasuruan. Hamid dinya tuhuknya unda bersembunyi inya mongkai detik itu juga inya angkat tangan ya Allah berdoainya mati hari itu juga inya kada hendak ada orang tahu tentang dirinya, disaksikan langsung oleh nang menyampaikan salam. Ada kita nih belum jadi tuan guru khutbah. Maka mencari bukunya di majalah atau Kiai Haji Google. Susun main khutbah. Belum lagi misi ilmu hendak khutbah. Hanyar kori kesana kemari dikira orang bulan maulid nih ilmu kadada cuma lihai paseh bisa pas gurunya kada datang kebetulan ini bisa jawab bener nih nyaman didengar jadi esok harinya curang kiawakan panglang semalam tuh jar pina nyaman jar anu hakon juga jakanya anu ulun kada bisa itu aja ulun kada bisa ini kamu dasar masanya ada hendak tetap juhung orang sama orang hamil dah ya Allah kakanak tuh biar bahaluat berapa bulan berapa tahun sekalipun di sini ada jamnya keluar kena cuma mun keluar belum jamnya nih nang mau hanya sebulan betianan jadi jangan laki kita hendak bisi anak manyai jadi aku tikin menyalah parok ikamnya nah lalu supaya beranak bini nih nah panang keluar peparutan mun anak ada harapan belum jamnya apalagi bacaan punang wajah karasma rabbihi tasalla
amma ba'd. Wal asar innal insana lafi khusur illal laji kata hudizal illal lajina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabar. Orang bersabar ada R sedikit dah. Ini kata bersabar. Qalqalahnya kata bisa. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqq. Ini kata bil haqq. Ini kata mengaji. Itu jadi tuan guru. Ini ngalih nih. Menalaki nakahan juga bilang kamu. Apabila kenajar datang mungkar lawan nakir, nyawalah ngalih mungkar lawan mungkar orang mungkar nakir inya mungkar lawan nakir. Jangan nyawa takutan, jangan nyawa gugut, apalagi siut. Karena berdua itu sama aja lawan kita, makhluk Allah Ta'ala juga. Jadi kedebulihnya takutan. Bila inya batakon dangare siapa Tuhan nyawa, nah nyatakan jawabannya Allah, Allah. Ini kata Allah, ada eng Allah Tuhan nyawa, Allah. Orang lebih bahasa nang siang-siang cuang sing cangsung sangsangnya Allah. Nah Nabi nyawa pang siapa? Jawabannya kena Nabi Muhammad lah. Lain musaddiq. Atau Lia Eden nih. Imamnya siapa? Imamnya imam siapa? Nah, Quran jangan bogal. Nyatakan lucu yo tuh antara laki namanya. Nah kiblat nyawa tuh ke Baitullah, jangan ke buncur rumah. Ini ada juga kajian nang model tinggi jar. Mahadap nih pokoknya kemana kah lagi asal mahadap Allah. Jadi aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kemana nyawa mahadap di situ ada Allah. Pas asa hendak ke buncur rumah sembahyang ke buncur rumah. Asa hendak ke buncur wisi sembahyang ke buncur wisi. Ini kamu kiblat ini nang maatur. Kompas kada payo lawan ini. Nah kekawanan nyawa siapa kekawanan nyawa? Nah jangan artis saja namanya sama. Mentang-mentang 40 bulan artis nih. Lalu kawanan nyawa siapa? Ini luput jawabannya seluruh kaum muslimin. Nah, nyatakanlah. Karena bila ini pulang betakon, jawabannya nang tadi buat kok kayak itu aja. Terus lagi karena tersalah. Insyaallah. Nah jadi ta'ahlul basair, orang-orang yang sudah mata hatinya terbuka, yattahimuna, mereka selalu menuduh nufusahum akan nafsu mereka. Ujar bubuhannya idza malat ila ibadatin minal ibadat, apabila cenderung si nafsu tadi hendak benar menggawi satu ibadat dari macam-macam ibadat. Ujar bubuhannya nafsu hendak ada percaya nyawa ni menggawi nang bujur, hendak tahu nyawa ini pasti kena ada maunya, nyawa ini pasti ada maunya. Jadi unda sembelihnya nyawa dulu. Kayak apa caranya? Nyawa kada bujur begitu.
nyawa ada kawa menggawe ranai amun masih dikawaakan inya kenanya betetagih. Nah ini penyakit nafsu inya bagus aja pempendernya bersedekah beribadat lalu kita ucap ya kan nafsu aku nenda bersedekah aku nabi beribadat wah lalu akhirnya si nafsu tadi kawanya bersedekah kawa beribadat perasanya itu nah akhirnya kena untinginnya apa tak ada tak yang diuntingnya innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi illa man rahima rabbi. Jadi sangka jahat itu tujukan hanya kepada nafsumu, jangan pernah kepada orang lain. Bilanya nafsu hendak beribadat, nyawani mululu nafsu tahu jenda nyawani dasar pacut. Hendak beribadat ini ada maunya nih. Orang ini hobinya jahat, nafsu nih. Ada hendak berpikir baik, kita harus tuhmah, hati-hati. Ini ada maunya. Bagaimana caranya supaya jangan sampai tersalah? Nilai dan pandang nafsu kita ini kada kau bapak-bapak titik. Nilai dan pandang diri kita ini jahat. Nah yang lalu paling kada satu langkah kita matiin nafsu kita. Aku penjajahatnya di dunia ini. Ada nih kada. Di sini salahnya kita. Jadi nang bubuhan sekolah di pesantren kakada kah, nang menuntut di kampung kakada kah. Artinya belajar ilmu agama ini sebutin jangan mengesahkan diri itu labih, mun hendak dikesahkan diri itu hina. Nah, supaya menghina akan diri amalkan istighfar. Lalu apabila istighfar mempercepat sampai kepada Allah. Jadi astagfirullah, astagfirullah. Berarti orang ini sadar diri. Orang ini sadar lawan diri. Rasulullah 70 kali beristighfar tiap hari. Rasulullah kita ini kan rupanya tertinggi pada Rasulullah. Kada sing istighfaran kada merasa salah asa merasa bujur je terus, asa merasa harap je terus. Wa yufattishuna an sababi mailihim ilaihi ya wa yufattishuna dan mereka pun berhimmat memeriksa periksa bujur ini kayak nang datang di bandara Jeddah juga. Ada jangan berbunyi sedikit stop artinya. Habis sudah rokok keluar, mancis keluar, gelang jam pacul, utas pacul, berbunyi aja lagi. Kayaknya pen di dalam batis. Pen. Nampak nyambung tulang doh. Abungol banaja Arab. Jadi kada lagi kada. Bujur juga karena suruhnya berkelanjang sudah. Jisidin masjid berbunyi kayaknya pen. Jadi bahaya juga. Set. Orang-orang ahli tasawuf mereka periksa an-sababi la Allah sawabnya mailihim lo cetakan nikam mailiha daripada sabab cenderungnya itu hak si nafsu hanya bulik domir kepada nafsu ilaiha ilal ibadah. Jadi jar bubuhannya adang lo nafsu ni kada biasa menggawi ibadat ini pindah hendak rajin ni ada apa nih ni ada maunya nih di si anak nih kada bisa bahasa sapo bilang hari-hari siang malam dia hari itu kenapa kada bahasa sapo patut dicurigai hanya dasar bujur minta tukarkan galang dasar ada tuntutan
Hobinya nafsu, innan nafsa la amaratun bisu. Ini ada nih menggawi ibadat, hadang dulu. Nah jadi ini adalah orang-orang soleh melajari kita. Nafsu kita ini masih hidup. Maksudnya masih hidup, kita masih mengesahkan. Maka setiap ibadat yang kita gawi, kita harus hati-hati. Takutnya nafsu yang hidup ini membunguli kita. Nah, supaya jangan sampai dibunguli nafsu, matii dulu nafsunya. Iya lah. Mungkin apa cara mematiinya? Bitabarri anil hauli wal quwwah. Jangan merasa kawaba apa-apa, jangan merasa memiliki apa-apa. Selesai urusan lawan nafsu, mati nafsu. Maka bilanya hendak menggawi-gawi baik, bila hendak menggawi-gawi ibadat, tidak lagi menganggap gawian nafsu ini rahmatun minallah, ini fadlun minallah. Kenapa? Karena nafsunya dimatii sudah, karena nafsunya disembelih sudah. Nah, amun masih hidup kena lalu kesandarakan, lalu kena tak akui, lalu kena tak minta-minta, minta dipuji, minta disanjung. Jadi matii dulu ramai. Jadi bila kau sembahyang ini lain gawian diri, mbak gawian siapa? Fadlun minallah, rahmatun minallah. Jelaskah? Pahamlah. Nah, ini asal paham, yang penting paham dulu. Wa in kana lahaddun min hububiha, bila ada untingan nafsu tadi dari beberapa untingan, tarakuha, mereka kada jadi, atau aw'ada junufusahum fi hali fi'liha, atau mereka mengobati nafsu mereka nang jahat tadi waktu menggawinya. Dua pilihannya lagi. Bilanya tawa ikhlas dengan bermacam-macam usaha mereka kerjakan, itu ibadat. Bila kada awal lagi masih malu membunuh lawan nafsu hingga hendak mengesahkan diri, mereka belukup kada menggawi. Oleh karena itu ada di zaman-zaman bahari tuan-tuan guru nang sadar diri, nang masih dalam bimbingan seorang guru, kematian kada keempat, tapi membacakan Quran sidin di rumah. Kenapa? Unda berkumpul orang di sidin, unda belum sanggup. Bukan kada hendak mengabulkan, kada. Bukan kada hendak turun ke kematian, kada. Cuma unda ni kada sanggup. Tapi sidin mencari solusi yang lain, mengaji Quran, dihadiahkan lawan nang mati. Iya. Ada nang merumah aja. Kenapa kata pipina menurun? Undajinya kada tahan melihat makhluk. Lu hendak berkesah-kesah aja. Unda nih. Lawan pulang dah nak menghina aja lawan orang, dah nak mahapak aja lawan orang, berarti rigat lagi hati unda nih. Unda ninggalakan berkerubut lawan orang. Padahal berkerubut itu bagus, padahal berkerubut itu baik, cuma tarakuha mereka tinggalkan. Awa'ala junufusahum, atau mereka berhimmat berusaha membaiki agar supaya bisa melaksanakan satu ibadah Allah. Sampaikan orang bahari, tangan kanan memberi, tangan kiri kada melihat. Nah, ya, orang nih guring, julunginya duit buat jadam pentong sini 10 juta. Jadi bangun orang tekipik, betulis bang, ambil hak tulisan umum. Siapa memberi? Ini kada tahu. Mau menjulungi 10 juta ini siapa? Nyeburing julunginya. Ada wiyah ini beda. Tangan kanan kada tahu lawan tangan kiri nama cuntan. Orang guring lang jam orang diambil. Orang guring kopiah orang dijumput. Orang bahari bersedekah saking sembunyinya. Sampai dia menangis takutan lawan Allah, bininya nang sabantal kada tahu amalan ini menangis. Kenapa? Karena mereka merasa kada patut dibuka. Kenapa kada patut dibuka? Karena memang kada ada kisah. Apa nang dibuka-buka? Kada harus. Apa nang dibuka mun kada ada kisah? Orang tahu kada apa jua. Orang kada tahu kada apa jua. Memang seorang kada ada kisah. Allah.
orang bahari. Ya Allah, ini ya halus lagi. Hampadel anak bakalahi musuh tison dulu pada KO lagi di menit detik pertama, detiknya ya mbak jadi hinakinya tison aja mati langsung, belum ditamparnya lagi. Jadi amalan paling bagus kenapa guru jar merasa seorang rijat nang berasa siapa orang rijat dulu. Jadi ulun rijat lah guru, ulun di sekolah di aras guru lulusan tinggi dapat ilmu banyak berigat lah ulun di kampung perasa ulun pembagusnya ini penyakit nang kada terasa iya nang bila bersalaman toh cium tangan enggak kiri kanan bolak balik fotokopi itu pak ayo dahanu kan bini ini ada nang kada paham diadap lawan laki lagi dahanu nih bersalaman orang kan cium tangan laki ini kada henti lalu jangan dicium tangan laki nih tanda hormat lawan pemimpin mbah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati cium tapi kada paham ada laki ini belajar tauhid sudah hidup kada harus punya cerita waduh unda melakukan kebaikan bukan karena unda ingin berkesah tapi unda ingin memuji orang yang patut dipuji. Unda memberi duit lawan bini unda ingin memuji orang yang patut dipuji. Unda berbuat baik lawan orang tetangga jiran keluarga unda ingin memuji orang yang patut dipuji. Bukan unda yang ingin dipuji, bukan unda ingin minta ini dan itu. Sudah baikan laki ini lawan bini sekalinya bini bersalaman Allah hari raya bersalaman entar elalah bini nih jadi jenang laki dia mesti jadi batu sebulan 2 bulan anu jenang laki kita ke rumah abah ya atau ke rumah mama dakok ya belangan nih ini termasuk anu bini nang metu kan apa tahu juga nggak sambatannya toh cuma kayak itu toh kenyataannya salaman datang ke rumah kuitan nih jadi nang laki ini no mencium karela ulun bah karela ulun mak nang bini ini juga non mintu hak ada bercium-cium oma hancur lebu hati laki sopan kayak di tapas laundry sok dia Tarela malam tarela bala ulun balum kawala di mendidik bini ulun lakinya ya Allah digamati oleh nang laki kan bilangnya bersalaman lawan orang nang Tuhan ya pada ikam cium ya tangannya biar asal orang tutuha cium ya ada salah juga menghormat itu kada syirik menghormat nang tuha dituha akan nang anom disayangi itu jar nabi nang tuha ni dituha akan nang anom disayangi itu jar nabi cara menuha akan nang tuha kayak apa dihargai sidin kada minta pengharga cuma kita nama hargai kayak apa caranya diantaranya hormati sidin menghormat ngarannya nah jamuh nih tapi yang nang laki sabar oh jadi berarti bila bisa menonton menjadi lah mau dikelok boleh kadang tapi pintar itu anu yang laki ma sembahyang ngagrik Allahu Akbar jangan laki sempat di belakangnya nah bahyangnya tuntung bewirit apa bertaan doa salaman janang laki belajar mencium pahala minta ridho minta duit jauh-jauh nyada nang kadang-kadang bini tuh metu ada bungas
Oh, penampilan ihjah tapi metu. Kertahu lalu di aturan agama sembahyang aja anak berjamaah mah hadapi laki. Kayak apa laki sujud? Berhadapan itu. Jadi jeneng laki dihiga sini sayangai. Jadi makmum karena mau pangdi mau kasih itu. Kayak ulun melihatnya. Ulun kan tadi bisa sembahyang ya mau dihiga pian ya. Ulun kalau melihat piannya, baik ulun berhadapan lawan pian. Jadi jeneng laki. Kayak apa rokok sayang? Masa malam tuh bang ulun tingginya rokok itu kalau jadi lagi ya. Ini dasar metu kali halah dasar metu kalah. Bagaimana teh? Bagaimana? Kita ini hidup sepenjadi pang sudah. Tentunya berkeinginan hendak nyaman. Kita ini hendak nyaman hidup. Kita ini sepenjadi pang sudah. Mbah terlahir dari rahim ibu. Ini sepenjadi nih. Kerada lagi bebulang-bulang. Sepenjadi deh. Hidup nih pang sepenjadi deh. Jadi jangan berpikir belaki bebini hendak nyaman hidup di dunia aja. Hendak otak. Orang berpikir tuh hendak nyaman hidup selama-lamanya. Ini sepenjadi deh, karena kok ditawar-tawar lagi. Kalau pang kena mati bebujuran kagak bersambung. Nah, sebagaimana kancang hendak nyaman hidup di dunia, kancangi juga hendak nyaman hidup di akhirat. Bisi juga rumah di akhirat. Di dunia bisi rumah bangga, di akhirat harus bisi juga rumah. Di dunia apa? Bisi AC dingin gurik, di akhirat harus bisi juga. Jangan di sini aja utak mun memikirkan di sini aja rumah dan tangga hendak utak kada pintar, sedangkan hidup harus bakal lanjutan. Maka dari karena itu ujar Nabi, orang yang mencintai dan memikirkan dunia aja itu man la aqla lahu, tuh kada pintar. Kada pintar, hendak dikasih meja lah berpikir, mbah mati kan udah dipikirkan lah. Ibu jual lah. Bulikan kena. Orang bisi rumah bertaan. Jadi jir seorang dikubur, mau rumah unda mana? Nyawa Jakarta nyokor tanah aja mereka. Bisi rumah, tanah Jakarta bisi. Mbah. Subhanallah, qul huwallahu ahad, Allahu samad ditolak. Nah, tanahnya jar Nabi subur di surga tuh tanami qul huwallahu ahad. Nah, qol. Nah, bacaan nih maksudnya ya Allah. Nah, tapi kira kita mun utak kita nih lah insinyur, profesor, doktor, apa-apa titel toh, tapi ikas dunia nih aja berpikir handap lagi, bisa. Handap. Oh, asal bangga benar bisi rumah 15 buah. Bisi tanah bawa keping-keping. Ya keping ya Allah, kapleng. Kan salah aku, keping ya kok kapleng. No, bak kapleng-kapleng. Wah, bisi perusahaan pulang di sana sini. Oh, hidup serabanya, hendak nukar apa aja kawa. Oh, sudah berhasil. Kadang itu ikas mana utak berpikir di mana dunia aja handap lagi. Ini imbah ini pak ada lagi sambungan nih. Nang banget pada nang ini. Hah? Ini banget pada nang di sini dikubur soranganan ada lebih si kawan sudah. Maka hidup ini kada bakawan di dunia nih. Di dunia ini aja kada bakawan. Di rumah aja bila seranganan nelpon kawan-kawan. Sini bang nyus tumat aja. Kawannya unda aja kan. Aku najan orang rokolon kawan. Asal memandiri lon seorang. Di dunia kan kawan sendiri hidup. Nah, dikubur nih sendiri dicari kawan. Kenapa kawannya amal soleh? Pikirlah ada aja. Nah hendak utak ngarannya. Berarti ikas dunia aja berpikir. Nah, ini rumah tangga yang harmonis. Nang bujur-bujur laki bini itu memikirkan kepanjangan hidup. Jangan kepanjangan nang di dalam selawar itu jangan dipikirkan. Ini kepanjangan hidup yang dipikirkan. Menikas dunia aja. Habis waktu ada kakaruan naik. Bisi perusahaan, bisi duit sudahlah. Bah mati bang. Bertaan diwaris orang harta. Seorang pan dikubur miskin. Apalagi nanti dibanggakan terbisin apa-apa. Asal ada suah lah kalau pas dibawa ke kubur. Mobil mewah dibawa ke kubur kada suah. Kalau yang temennya mati kita nih jadi jurang kolkasnya patak ya. Mobil mewahnya patak. Kalau yang beja jalanan nggak dikubur ya. Kada ada protes orang.
belum kena bangkit dari kubur padang mahsyar nang panas mun kada bisi payung apa mun kada bisi amalan bisa kada di bawah anu tenda bisa di padang panas nang luar biasa. Belum lagi kada tahu ini kada tahu itu tinggalam pulang di paloh nang ikas hidung ikas tinggalam kapak balum lagi. Nah pikir kan itu makanya itu terjalani kena pasti semuanya orang pasti menemui di situ pasti kadada nang orang rak menemui itu kadada. Nah supaya jangan tatamu nang yang sakit di situ nah kayak apa nah itu ngarannya utak dua laki bini pintar tuh. Dia lalu akhirnya kalau kawato nyaman di dunia nyaman di akhirat amun kawa tapi munnya dua pilihan sebuting nang diambil nyaman di dunia sakit di akhirat sakit di dunia nyaman di akhirat mana nang dipilih biar sakit di dunia asal nyaman di akhirat karena talawas di situ hidup tuh tak pintar sedikit jawaban. Lucu tuh, nah sudah miskin kada sembahyang, nah ini sakit pada kayak pang. Iya di dunia kada berhasil hidup di akhirat neraka bahadang, aduh. Ya Allah maaf bukan menghina kada nih nasib hidup diri kita. Ikam nih ketujuh begawi memotong misalnya anu dedaunan tukang anu jeneh bersih kebun sembahyang kada apa kada gaji sedikit. Di akhirat pulang sakit lah sayangi dirimu biar sudah jadi cleaning service tukang sapu pasar sembahyang barang menuntut ilmu barang kenapa sakit di sini biar itu dah nasib diri kena hendak bahapok-hapok di gelapung lawan anu gumbili bahapok-hapok tuh pada gumbili lawan gelapung lagi. Di akhirat kena anak nyaman. Di sini ya gawian kesian menyapu pasar disapuinya jadi tabur pasar. Hinalah kada maksud aku itu sudah gawian ikam sembahyang kada gaji kada cukup pulang ngarannya di dunia sakit di akhirat sakit hakon lah udah kada berutak punya hakon. Ya Allah, artinya kita perbaiki nih utak kita. Ayo sudah aja kita kada apa-apa yang penting mudahan di akhirat barang enggak. Nah kayak itu jadi gua pikirnya jadi ada orang masih gawian lagi gawe jam 2 hanya kawa melapas bersihi tangan apa mbayang juhur kada bisa lagi cara sembahyang ketakun nih itu barang jadi karena dikubur ada juga nyaman minang bujur tempat istirahat yang paling menyenangkan lapah uyuh di dunia dikubur guringnya bujur nih kada sudah sakit di dunia mungkar nakir nih ya Allah jadi jar mungkar ker apa terus saya takut nih pukuli lagi kenapa nah di dunia sakit dipukuli oleh gelombang kehidupan dikubur dipukuli oleh mungkar nakir di mana nyaman hidup orang nih ya Allah di dunia dipukulinya oleh gelombang kehidupan hendak sugih kayak orang kada kawa gawian seadanya gaji sedikit kasihan sate itu hari-hari dicium kokosnya memakan kedewani kenapa ada duitnya sudahnya biar di akhirat barang kena menyate nah ada juga nih kada nah jadi hai kita orang Islam pintarilah akalmu gunakan akalmu jangan berpikir hanya hidup kenyamanan dunia berpikirlah kenyamanan selama-lamanya. Jangan di sini aja nyaman tuh sepanjadi tuh nang bujur berpikir. Apalagi minta rela jago nang rumah pernah tabakar tuh. Pasti berpikir udah ada hendak masuk neraka. Kenapa? Suah rumah terbakar. Jadi pelajaran penting nih undak ada hendak masuk neraka. Kenapa? Di dunia jenda sakit dibakar. Ada kegampangan catuk orang lonceng teng. Bila catuk lonceng kan api kalau keluar kasihan. Mancap keluar kayak dapur seorang diajar api sudah. Ayo, hendak berjumput tilam abut, hendak berjumput guguling abut, hendak menjumput anak abut, ambil lagi guguling bau kah najar, sebutakan anak unda. Jadi jenang kawan itu guguling pintar, astagfirullah jangan. Ini baru api dunia, heng. Api dunia ya, kada gampangan, balung lagi nang laki becawat, nang bini becawat bekutang keluar nih. Ayo, bismillah Allahumma jannibna sudah. Ayo. Tinggal nang menyatukan lonceng aja lagi terdahulu orang menyatuk lonceng
manjat, buka, kadingat sejuhut ini itu habis. Mau ngot kesian. Ini baru rumah nang kena belum awak. Rumah aja hanya karena tugen alhamdulillah juga amas masih kau tobulek, bini masih kau diambil, anak masih kau diambil. Nah ya sebagian harta nang besar hilangan dimakan api. Itu aja tungut. Nah, apalagi kena awak. Jadi cerita ya Allah, mudahan ulun jangan masuk neraka. Ulun biar rezeki kayak ini di dunia, tapi ulun kada hendak di akhirat masuk neraka. Paling kada berpikir kayak itu. Dan Allah Subhanahu wa taala beri kita taufik dan hidayah agar kita kada berpikir hanya nyaman hidup di dunia, tapi juga nyaman untuk selama-lamanya. Modal untuk dekat dengan Allah dan dengan rahmat Allah adalah kita sama-sama berhati-hati bila beribadat, jangan sampai kita terkesahkan diri, karena itu awal kesalahan. Wahai fi'liha tatakuna khalisatan lillahi ta'ala, maka akhirnya kalau diperiksa terus, diperhatikan terus, jadilah amal ibadah kita itu khalisatan lillahi ta'ala, kawa ikhlas. Amun kada diperiksa, kada diperhatikan, karena tak akui kenapa ini tak itu. Nah amunnya diperhatikan, unda kada kawa mengaji, tapi mengaji insyaallah kawa ikhlas. Unda kada kawa sembahyang, tapi sembahyang, hatan sembahyang kada minta napa-napa karena seorang merasa kada sembahyang. Ini kebaikan orang, bukan kebaikan seorang. Ini kebaikan Allah, bukan kebaikan kita. Lalu kada minta napa-napa, insyaallah hatta takuna khalisatan lillahi ta'ala. Maka dengan modal ikhlas berharap kita selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kama waqa'a li ba'dihim annahu haddathathu nafsuhu bil khuruj ila al-ghazwi wallahu a'lam bis-shawab. Undangan kepada jamaah sekalian bahwa malam Selasa akan datang itu ada haul di tempat almarhum Guru Zainal Akli di mana Mawar Gang Budaya di masjid situ, acara habis isya haul sidin. Nah Guru Zainal Akli Dahlia, minta ampun, minta reda dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.